Bazalwane benginehlelo lebenginalo lekufundisa ngelive laNkulunkulu lapho bengifuna ukufundisa ngamoya lomubi especially umoya wekuthakatha ukuthi bantu bawungenela kanjani nomoya bantu bawuthola kanjani umoya wekuthakatha bantu bafika kanjani ekutheni bagcine sebabathakathi nekuthi ungakuvikela kanjani lomoya lona akusibo bonke abantu ababathakathi laba enjoyayo lempilo yekuthakatha akusibo bonke laba bathakathi labangena ngenhloso kodwa kunalabathi khanza bakuleso simo but ke ngenxa yema events lendekako sekune event lese overtekele message ngawukhuluma ngephasi kwesitoko lesithi MENE TEKEL UPHARSIN kuyavakala le message lena ngiyibhekise kubo bonke bo bishop laba evil bo pastor laba evil laba behind kuhlukumeda emaswati. I speak as a prophet of God. I say MENE TEKEL UPHARSIN. Simakathe ukhuluma encwadzini yaDaniela uthi kwakunendvodza lapho leyezelela kakhulu umntukulu wenkosi Nebukadnezar ligama layo ukuthiwa nguDarius. Lithi live laNkulunkulu Darius wadzangama wahulisa umsila kangange ukuthi wathi mati wathatha titsha taSimakathe tindzebe taSimakathe wanathela kuye yena netitatanyiswa takhe wanathela tshwala etindzebeni taSimakathe etindzebeni letingcwele wanathela tshwala wabonga labanye boNkulunkulu ngetindzebe taSimakathe. Lithi live laNkulunkulu ngaleso sikhathi uNkulunkulu wasithumela sandla safike lesandla sabhala emagama langumlilo lathi MENE TEKEL UPHARSIN. Lithi live laNkulunkulu yize bekadzakwe tshwala busenhloko bahlaphuka baphela nakabona lamagama lavutha umlilo ngoba kwasa engqondweni yakhe ukuthi loku seyingalo yaSimakathe kuyavakala. Lithi ke live laNkulunkulu wafuna kwati ngoba bahlaphuka tshwala wafuna kwati ukuthi ithini meaning yalamagama lawa wayichaza ke umprofeti Daniela wathi Simakathe sokuthethe wena Darius wakubeka esikaleni sakhe wakukala wakuthola ukuthi ulula you have been found wanting ulula awushayi lutho esikalweni saSimakathe ngako ke emalanga akho sekaphelile umbuso wakho sewuphelile kuyavakala umbuso wakho sotawuhleshulelwa emamede sewuphelile umbuso wakho kuyavakala. Now lamagama lawa ngifuna ukuthi nje emaswatini lasahlukumedeke kakhulu ake sekafike esigabeni sekubeka lithemba la kuSimakathe uthi incwadi yemahubo chapter 46 incwadi yemahubo chapter 46 lihubo la Davide lithi Simakathe uyinqaba yami nemandla ami uthi ekuqakekeni konke ufike abelusito ngekweliciniso ngalesikhathi indodi icakile Simakathe ufike abelusito athi ke nakahlabele mawesele athi ulihlathi lethu uThixo ungamandla ethu yena ekuqakekeni konke uluncedo ngenyaniso kuyavakala. Athi nakaqhubeka lomhlabeleli athi nakaqhubeka Davide athi noma ngabe lwandle seligubhe seluthukuthelela igubha emagagasi emandi alo sekaphakama atamatamisa tintsabo uthi asesabi lutho ngoba Simakathe uyinqaba yami asesabi lutho. Uthi nakaqhubeka athi unguJehova wemabandla uyinqaba yethu usiphephelo sethu. Ngifuna ukuthi nje emaswatini lawa lasahlubedekile emaswati maphoyisa masotsha lenihlukumedwa ngulabantu labatibita ngokuthi batinqeko batibita ngabo bishop nangabo pastor kodwa banemaqembu emshosha phasi labulala emaswati lashisa emaswati adubule emaswati ashise takhote emaswati ashise inhlala kahle lese bamuqe inhlala kahle emaswati. Ngithi njeke uNkulunkulu akathumele sandla akathumele imenemene akathumele isandla sakhe akathumele amagama langumlilo abhale Simakathe akabathathe ababeke esikalini abakali. Ngithi bafundisi Simakathe sonkalile nini unitholile ukuthi you are wanting
unikalile wanthola ukuthi anishayi lutho ngitomemetela MENE TEKEL UPHARSIN lokhu lokwabonwa inkosi Darius nani ndakubona ngenxa yalengadi yalamaswati nitakubona lokhu lokwabonwa inkosi Darius kuyavakala umbuso wenu na Darius lithi live laNkulunkulu wakhibika wahulisa umsila waze wathatha titsha taSimakathe wadumisa ngato labanye boNkulunkulu nani nikhibikile nasho ngemikhaba lemikhulu nagibela enzaweni lengqwele yaSimakathe epulpit laSimakathe natena bobishop natena abafundisi natena tingceko enzaweni lengqwele kodwa na promoter budlwangdlwangu na promoter budlova ngubani lo nkulunkulu lozidlova ngubani lo nkulunkulu oluvukela mbuso ngumuphi lo nkulunkulu losonzanako lengadi yalamaswati leniyichithako Simakathe utayibuta kini ngifuna ukunitshela ukuthi na Darius wadzangama kanti uNkulunkulu uyamlungiselela nani uNkulunkulu uyanilungiselela akusho ukuthi uNkulunkulu ukhohliwe ngalamaswati akakakhohlwa ngalamaswati uNkulunkulu akakawakhohlwe emaswati kodwa uyalilungiselela lilanga lenu bathi labahlakaniphile naleyo nja inelilanga layo nani Simakathe uyanilungiselela nitayibona MENE TEKEL UPHARSIN nitasibona sandla saSimakathe sibhala nakini kuyavakala. Let me end by telling you this thing. Lithi live laNkulunkulu ukuthi amsita ngani umuntu ukuzuza live lonke. Listen, ningatenda bo bishop nabo pastor nani nitibite ngemagama lamakhulu nitibite ngabo commander kodwa lokusalako lithi live laNkulunkulu lisicebi safa lebe singamati uNkulunkulu lebe silihedeni neluphuya lwafa lebe luqebile kamoya ngoba lwalukholwa lithi live laNkulunkulu luphuya lathathwa dingelozi laya eparadise kodwa sicebi lesasilihedeni sathathwa ngemadimoni saya eHades lapho nanamuhla as I'm talking to you siyasha siyahlupheka sakhala sacela emandi ukuthi kwenye umuno listen to me nani nitawukhala nicele kwenye umuno lawo maswati niwabulalako niyawudibana nawe embili niyawubabona ahleti kahle eparadise kuyavakala lamanye alawo maswati lawo niwadeprive lithuba lekuphenduka labanye bebasethe uphenduka nababulala isikhathi singakefike angakaphenduki lo muntu loyo ngoba nimtumile ngekufa kodwa listen to me Simakathe utanibhadalisa ngengadi yalelo swati leso nitayikhokhela ngempilo yenu nine nonke nine bakhohlisi lithi live laNkulunkulu nibekelwe bumnyama bebumnyama the blackness of darkness kuyavakala ngithi ningawumisa umsila nyalo njangaze nento konke lenithandazo kodwa lithi live laNkulunkulu naleyo nja inelilanga layo nakini MENE yeda Simakathe akakakhohlwa ngalamaswati maswati ngicela nibeke lithemba leni kuSimakathe Simakathe muhle ulungile ulusito ngetikhathi letekuhlupheka ngetikhathi letimatima leti njengaleti Simakathe utholakala alusito ushito njalo David encwadzini yemahubo Simakathe uyinqaba ungemandla ethu siphephela kuye utholakala alusito ngetikhathi leti njengaleti kwangathi uNkulunkulu anganisibekela maswati lamahle kwangathi uNkulunkulu anganibiyela kwangathi uNkulunkulu angaba lubonza lolungumlilo nihlale nivikelekile ngithi kini khethani Simakathe nguyena lo ingcaba yenu nguyena lo ngemandla enu nguyena lo nganivikela kuleti imbisi tebafundisi netimbisi tabo bishop leti sebenzisa abantu ukuthi banihlasele emakhaya nibe nimsulwa ningakendi lutho bahlasele emaphoyisa bahlasele emasotsha bahlasele neluntu bahlasele wonke umuntu yithi uNkulunkulu kwangathi angabaphendulela bonke labo bantu kwangathi uNkulunkulu angasiphendulela lesivo samaswati lesithuswa ngelabantu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu nibuseke emakhaya inkosi inibusise amen. You see, I told you, follow Prophet Wandile who walks in Zoe. Follow me in my Facebook account, Twitter, YouTube, and Instagram. Receive informative videos about God. Remember this, no one who is unholy will see God because God is holy. The worship of ancestral spirits
Emadloti is a worship of Satan in disguise. Umbuso welizulu uyaphangwa, uyahlwithwa, nawe uhlwithe, nawe uphangwe. Receive Jesus today and walk in Zoe. To God be the glory. Hallelujah.